Kalimantan Selatan akan menggelar puncak Hari Keluarga Nasional ke-26 di awal Juli 2019 mendatang. Untuk memulai kegiatan Harganas Kalimantan Selatan ke-26 ini, maka berbagai rangkaian pun dilaksanakan. Salah satunya Road to Harganas Kalimantan Selatan di kawasan perkantoran Pemprov Kalimantan Selatan di Banjarbaru baisukan Minggu 28 April 2019. Kalimantan Selatan akan menggelar puncak Hari Keluarga Nasional ke-26 di awal Juli 2019 mendatang. Ribuan tamu pun akan hadir di Banua untuk mensukseskan gelaran tersebut. Untuk memulai kegiatan Harganas Kalsel ke-26 ini, maka berbagai rangkaian pun dilaksanakan, salah satunya Road to Harganas Kalsel di kawasan perkantoran Pemprov Kalsel di Jalan Dharma Praja, Kelurahan Palam, Kecamatan Cempaka, Banjarbaru, baisukan Minggu 28 April 2019. Road to Harganas Kalsel ini pun diisi dengan senam Zumba. Gubernur Kalimantan Selatan Sahbiri Noor wayah ditakuni Prima TV menyatakan, wawasan wan kesadaran pembangunan keluarga harus dilakukan sejak usia muda. Pentingnya membangun sebuah keluarga nang berkualitas menuju keluarga nang sejahtera. Pembangunan keluarga dapat menjadikan generasi muda nang berkualitas, cerdas, sehat, wan terampil menjadi sumber daya manusia nang tangguh, berdaya saing, wan siap menghadapi tantangan zaman. Sahbiri Noor berharap pelaksanaan Harganas ke-26 nanti akan menjadi momentum menjadikan keluarga nang kuat wan bermartabat. Dikarenakan momentum ini untuk mewujudkan keluarga kecil, sejahtera, wan bahagia. Ini adalah unit terkecil dan ibaratkan sebuah puisi, dia mutiara yang tiada harganya. Bagaimana mutiara tidak ada harganya? Artinya pentingnya sebuah keluarga untuk sebuah kehidupan. Istana yang paling indah, yang paling megah adalah keluarga. Makanya semuanya kita mulai dengan keluarga. Ya, dari pelaksanaan Harganas di Kalsel sendiri, apa yang ingin Paman capai atau harapkan kepada masyarakat? Terutama kegiatan ini bermanfaat dulu secara totalitas bagi masyarakat. Dan harapan kita, masyarakat kita punya kesadaran ketika membangun sebuah keluarga, sebelum maupun sesudahnya, ini harus benar-benar terencana. Kenapa jadi mesti terencana? Iya, kalau kita melakukan sesuatu dengan persiapan, dengan perencanaan yang baik, saya yakin akan ada kesuksesan. Dan justru sebaliknya, apabila tidak ada persiapan, tidak ada perencanaan, biasanya tujuan kita akan selalu susah, mungkin barangkali juga gagal. Sementara itu, Kepala Perwakilan BKKBN Kalimantan Selatan Ina Agustina menyatakan, bila persiapan Harganas ke-26 ini sudah dilakukan tahun lalu di Jakarta. Mengingat pentingnya keluarga kecil untuk menumbuhkan kasih wan sayang, maka Ina Agustina pun berharap Harganas ke-26 di Kalimantan Selatan ini bisa berjalan sukses wan lancar. Tujuannya adalah mengingatkan keluarga semua akan pentingnya arti daripada keluarga. Keluarga adalah sebagai unit terkecil menanamkan benih cinta kasih sayang di antara sesama. Jadi ada slogan keluarga berkumpul, keluarga berinteraksi, dan keluarga berdaya. Bagaimana tadi Pak Deputi KS juga menyampaikan. Ya. Pertumbuhan keluarga berencana di Kalsel sendiri seperti apa? Ya, kalau untuk pencapaian indikator-indikator keluarga berencana dan kependudukan, alhamdulillah seperti total fertility rate ini Kalsel 2,4 sama dengan tingkat nasional, dan tentunya ini harus kita turunkan di tahun 2019 ini. Nah, kemudian untuk angka kebutuhan KB yang tidak terpenuhi atau unmet need, ini kami sudah mencapai di bawah nasional. Kami sudah mencapai 8,5, nasional saya masih 10. Dalam kesempatan ini, selain senam Zumba jua dibagikan door prize wan berbagai permainan dengan hadiah souvenir dari BKKBN. Gubernur Kalimantan Selatan, Bapak Haji Sahbiri Noor. Presiden. Sama angkat-angkatnya ya. Waduh, Luar biasa. Ibu luar biasa.